Barita nauli na sinurat ni si Matius. Biddo 12. Dungi di bolus Jesus ma di agi sabati hauma. Dungi male mabutuhani akasisiana. Jadi dipukana sida ma mangkutili eme dohot mangaton. Alai dung di ida kapagisei ni nana sida ma madok ibana. Ida ma di ulak kasisian mido naso jadi di agi sabati. Dungi ninna ma madok nasida idang dung di jahamu. Na binai ni si Daud ucu malebu Tuhana rap dohot dongan sauduranna. Dina bongoti ibana tu bagasan bagas ni debata mangaton sagu-sagu na moktokonan nasotama nian panganonna nang panganon ni donganna holan akka malim donian na tau mangaton. Manangon idang dung di jahahamu sugat ni patik taringotu pangalau siniaka malimi di aris sabat di bagasan bagas jogoi hape idang poksala nasida. Alai hudok matuhamu di sodo na lumobi sian bagas jogo alai yauk di boto hamunian manang dia astua ni hataon asini roha dolomu ni rohaku idang anggo pelean idang tagamun da buat bu uhum tunasida naso poksala ai Tuhan ni aris sabat do anak ni jolmai. Jadi dong lau ibana siani bongot ma ibana tu sinagoge nasida. Jadi idama adong ma di sisa harak na malos tanganna dongi nina nasida ma manukun ibana bea na jadi do pamalumon di aris sabat alai ninna ma madok nasida ise hamu sahalak au ni adong biru-biru nasada na togodung di aris sabat na soma nakubi dohot manaiti tukicang sadia don waeng hasongan ni jolma sian biru-biru di bainima ube na jadi do mabai na denggan di aris sabat. Dungi nin nama madok jolmai pato tolma tanganmi dungi di pato tolma jadi malum masongon tanganna nasadanari. Jadi dungguak akka parisei mok tup manasida taringot tu ibana manang songon dia pamunu nasida tu ibana alai di boto Jesus do tahin nasida cari lau ma ibana siani dongi torok mahalak mangihuton ibana jadi di pamalum manasida saluhutna jala di popai nasida asa undang di paboa-boa nasida ibana. Asa jupang nani dokni panurirang Jesayas na matok idama ima na posokku na hupiliti haholongan ni rohakku lomodo rohani tondiki di ibana huapehot pe tondiku tu ibana jala barita honon nado panguhumon tu porpegu idang na mogbada ibana manang majou-jou idang na begyon ni manangise suarana di akka alamani. Idang ponggolhononna arung naung marosak jala idang na itopon na subun na humilo-hilo pai mabalik uhum gabe hamonangan. Jadi se arok marohani halak purbegu di gowarna. Dungi diboan matu ibana sada halak na sinonggopan begu nama pitung jala mangungu do ibana jadi malum ma ibana dibain dungi makatai dot mogdida manama pitungi jala nama ngungui dungi tok halomong marohani halak na togobi saluhutna jadi dok nasida ma ida tungi ulaning anak ni Raja Daudi jadi dung dibege akka parisei hatai nina nasida ma idang pabalion begui bana molo somo hite-hite si Beelzebul raja ni begui alai diboto Jesus do pokohaon nasida jadi ninda ma madok nasida ganup harajaon namok bada sama ibana lau segodo
jala gadup huta manang bagas na mogbada sama ibana lau seguro. Atong molo di pabali si bolisi dongan na si bolis mogsalisi do nasida sama nasida tunghot maharajaw nai jala molo babali si bolisi moghite-hite si Beelzebul moghite-hite ise wuha di pabali akan nak muna di baili akan nasida nama manguhumi hamu alai anggo babali akka si bolisi moghite-hite tondi di debata naung sahat ma harajau ni debata tu hamu manangon songo dia ma tok bain halak bongot tu jabu ni nagogo mangagogo ugasan nai anggo soju molo ihotonna nagogoi ida dungpei asa togogosa ugasanna manangise na somat donganiau dopak au doi jala na somat donganiau papunguhon na paserakot doi di baheni hudok ma tuhamu nasa dosa ni halak dohot lea-lea tok sesa do sogot alayanggo lea-lea ni halak dopak todi pogbadia idang hasesat sogot asa molo adong manangise na makatata dopak anak ni jolmai hasesa doi alai molo adong na makatata dopak todi pogbadia idang hasesani nang di hasianganon nang dinagos sogot pabain mahau na denggan gabe denggan do pogbuenai manang pabain mahau na goa gabe goa do pogbuenai ai sian pogbuenai do tinadda hau ho pinopak ni ulok di dia matau baik kamu akan najati maka taon hata na denggan ai sian lobi-lobi di nama gohi goai ido di hataon pamangan di papuas halak na denggan roha do na denggani sian akta na denggani na di bagasan rohanai jala di papuas halak na jahat rohai do na jahati sian akta na jahati na di bagasan rohanai alai hudok ma tuhamu nasa hata-hata na somok ni ula hina tao ni aka jolmai alusan nasida bedo taengot tu hatai diari uhumi asian akka hatamido dipitori sogot jala sian akka hatamido ia hona uhupo nungi ninna madeba sian akka parisi dohot akka si boto sugatima mangalusi ale guru nanai no idau nami tada sada siako alai ninna mangalusi nasida na mangalui tada do na samaga na jahaton jala na mangalakup alai ida silehono tada tu nasida ia so hola tada ni si Jonas panurirangi ai songon si Jonasi toluari tolu bogit di bagasan butuhan ni deke na boroni songoni masogot anak ni jolmai di bagasan ate-ate ni tanoi toluari tolu bongin na hehe do sogot halak ni nipe di paruhumani dopak halak nasa suduton makonau nuhum tu nasida ai di pauba nasida do rohan nasida ubege jamitan ni si Jonas jalaidama di sodo na lumobi sian si Jonas na hedo sogot di paruhumani raja buru-buru na sian purbai dopak halak nasa suduton makonanu hum tu nasida ai nagodo ibana na jolo sian sui-sui ni tano on manangihon habisuhon ni si Salomo idama di sodo na gumodang sian si Salomo alai dumbali begu na hodari sian jolmai didalani ma akai nganan narahar mangalului paradianan jadi idang cupang sa dungi di dogma mula mau tu jabukun na utadikoni jadi dinaroi bana rumagma didapot jalan nasinapu
jala pina jekkar. Dungi lau maibana mangaraon pitu begu na leban na jumahat sian ibana. Dungi bongot mana sida tu bagasan maringanan tusi. Jadi jumahat ma akan na niulani halaki tu jolowanon sian akan na niulanai na sai laon. Songonido sogot na samaga na jahaton. Dungi dina makatai bana dohot na togopi jong ma di balian inana dohot aka haangginai naing do nasida makatai dohot ibana. Dungi adong masalah halak na matok tu ibana di balian ado inangmu dohot aka haanggim naing makatai dohot to alai nin nama mangalusi na pabaoni tu ibana. Ise do dainang, ise do aka hanggiku. Dungi di pahegbang matangan na tu kijang niak kasisianai madok idama dainang dokot aka hanggiku. Ai mana ngise na mangulaon lomo ni rohani damang na di banua kijangi ido hanggiku, ido ibotoku, ido dainang.